Adab dalam geutanyoe melaksanakan puasa, Imam Ghazali geupeugah, "Rafdul kadzbi," menolak dusta. Geutanyoe di dalam buleuen Ramadhan seulama tapuasa bék na seumeungeut. Pantang dalam puasa tanyoe bék seumeungeut, Teungku. Watée peugah haba bék sulet. Makna sulet peugah kon lagée keujadian. Tasampaikan beurita peue nyang tasampaikan hana seusuai deungon keunyataannya. Peugah haba kon lagée keubiet buet, sabe sai tapeugah haba tanyoe beuna laba. Peugah haba beumangat ideungoe lé ureuëng. Kadang-kadang geutanyoe kira-kira nyang ék ideungoe tapeungeut, Teungku. Tapeungeut bak meukat, tapeungeut bak mubloe, tapeungeut dan sebagainya. Nyoe kheueh rafdul kadzbi, yaitu meninggalkan dusta. Nyang mudah-mudahan pahala puasa geutanyoe han gadôh. Bila geutanyoe tapeulihara sampai mulai imsak, geutanyoe tajaga harôh taseumeungeut sampai an buka puasa, nyan peunoh pahala puasa geutanyoe, cukup le pahala. Kemudian adalah yaitu tarkul adza. Neukheun lé Imam Ghazali, adab puasa nyak peunoh pahala beuna bak geutanyoe nyang puasa tarkul adza. Tarkul adza adalah meninggalkan akan ucapan yang bisa menyakiti orang. Kutika geutanyoe berbicara, bék tameututoe deungon tutoe nyang meungét-ngét ulée gob watée deungoe. Kadang-kadang tutoe geutanyoe watée tameututoe jeuet keu paké gob. Tutoe óh tameututoe jeuet timbul fitnah teuhadab ureuëng laén. Tarkul adza, hana mangat punyueng gob watée deungoe. Nyang keujeuet haba-haba nyang kira-kira hana that meufaedah di dalam Ramadhan seulama talaksanakan puasa, tanyoe pun tapantang. Kadang deungon beureukat tapantang lam buleuen puasa hana roh tapeugah haba nyang jeuet keu sakét até gob. Mudah-mudahan nanti ujong-ujong beureukat Ramadhan kadang geutanyoe seulama umu teuh han lé tapeugah haba nyang jeuet keu meungét-ngét lam ulée gob. Nyoe kheueh tarkul adza. Bék na ucapan dalam sedang melaksanakan ibadah puasa, bék na ucapan peurkataan geutanyoe nyang ujong-ujong jih jeuet keu sakét até gob. Ha, sakét até gob adakala geutanyoe tapeugah haba nyang memang óh watée deungoe lé gob hana mangat punyueng gob, deundam gob ngon seubab tapeugah nyan, nyoe keuh nyoe tarkul adza neukheun lé Imam Ghazali. Tinggalkan. Peue-peue nyang menyakiti ureuëng laén takeubah mandum.